Selamat pagi teman-teman. Pagi. Terima kasih sudah bisa berkumpul di pagi hari ini. Informasi kemarin kita dapat komplimen dari dokter mengenai pasien-pasien TB. Mas Abdul, tolong kalau batuk itu saya maaf ya. Eits, kalau batuk dan bersin jangan sembarangan. Tahukah kamu ketika kita batuk dan bersin, kita melepaskan partikel-partikel virus dan bakteri dari saluran nafas kita ke lingkungan sekitar, sehingga berpotensi untuk menularkan penyakit ke sekitar. Oleh karena itu, batuk dan bersin ada etikanya. Yang pertama, ketika kita akan batuk atau bersin, ambillah tisu dan tutuplah hidung dan mulut kita. Atau jika tisu tidak tersedia, kita dapat menggunakan bagian dalam dari lengan atas seperti ini. Jika batuk atau bersin berkelanjutan, kita dapat menggunakan masker. Gunakan masker dengan baik dan benar ya, dengan menutup sempurna bagian hidung dan mulut kita. Setelah digunakan, buang masker dan tisu ke tempat sampah, lalu lanjutkan dengan melakukan kebersihan tangan dengan mencuci tangan di bawah air mengalir dan sabun, atau menggunakan cairan pencuci tangan berbasis alkohol. Jadi, sekarang sudah ingat ya, kalau batuk ada etikanya.